Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, mulo disambuik. Alhamdulillah, banyuang. Jo tari galombang pasambahan kami manyambuik, tandonyo sajo di dalam hati. Kami manyambuik keluarga bakeh. Kilek batimbang alah ka kaki, kilek bacaliak alah ka muko. Alah tabayang sanang hati, alah tasendang sajuaknyo raso. Janjolah bungo janjo, dilingkuang pulo bungo melati, siriah galang inang manari, baitu bana sanangnyo hati. Sarancak iko balak lai, talang sabalai tak basuo. Sabanyak iko urang nan datang, gamanglah kami nan banyak. Batagak batu palang, tampai urang manggaleh. Kami tagak basabab bakarano, alah sipakai silang nan bak. Ambun satitiak ka lampau, basalah daun bungo kacuku, lareh aia ka malati. Ampun kapado niniak mamak, sarato jo kaum bundo kanduang, tapi sadonyo keluarga bakeh. Dicabuik indak tacabuik, baitu bana lalang dipangka. Disabuik indak tasabuik, baitu bana sanangnyo hati. Sanang baliak keluarga bakeh, datang sacaro basamo-samo. Tando kasiah indak babedo, sayang kapado anak pusako. Tandonyo kain indak tasakak, buhua nan indak ka taukak. Samo mamohon ka ridho Allah, niaik nak samo manyalasaikan. Sairiang balam nan jo barabah, barabah juo taban di muko. Sairiang salam nan jo sambah, sambah kapado keluarga anak pusako. Malatuih badia sitingga, bunyi manggaga ka udaro. Takajuik kami mandanga, anak pusako ka barumah tanggo. Si kaduik manjua, lamang dijua ka muko-muko. Takajuik bacampua sanang, sanang bacampua jo hati suko. Tandonyo kami bahati suko, lah datang kami basamo-samo. Dari lurah alah mandaki, dari bukik alah manurun, datang bukan sumbarang datang, datang baradaik kato urang. Di tapiak bandua di tingkek janjang, langkuang jo siriah sarato pinang, tumbuah sarupo di Minang ko. Dukolah samo, nan di dalam camin. Sayang nan indak ka babedo, kasih nan indak ka balain. Kok ringan kami samo manjinjiang, kok barek kami sato mamikua. Indak kayu janjang dikapia, indak tapek dibonsai asua, putiah tapek dapek diliek, putiah hati baka-aka. Pambaokan kami tolong dijawek, gadang jo ketek kami dipatengahkan. Kok satitiak palang lautan, kok sakapak tolong dimakan. Itulah sambah kami sampaikan. Talabiah takurang, mohon dimaafkan. Tarimo kasih, keluarga bako nan kami hormati. Kuah cubo ditambah lai. Dapek dijuruih jo karancak. Susahlah lamo tagak di halaman. Ambiak ciek basuah kaki. Urang batua manjua. Badagang inyo ka angkang-angkang. Kok bandua minta ditampuang, kok janjang minta ditimpuang. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Disanjuang silek jo pialu, bundo kanduang alah malenggang. Disanjuang silek jo galanggang, tanduang indah, baralek gadang. Baiklah, keluarga Amai. Inilah penyambutan Amai dari Anak Karo, dari Sanggar My Art Studio yang beralamat di Padang Kecoa. Digayuang bukan digayuang sajo. Indahnyo nak rang pandang. Manari bukan manari sajo. Manari mambawa siriah nan joko. Buruang nurah jo buruang buluah, tabang malauik ateh ombak. Siriah galak pinang manari, mancaliak rombongan nan alah datang. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati baka Tuhan iko nan ka taeriang anjuang, panjang pun rang gadang. Siriah sajabiak minta di, pinang sagatuang minta dimakan, sadak sajumpua minta dipakai, gambia sabuah minta di, sinan kanando putiah. Kami persilakan kepada kedua mempelai beserta keluarga dari anak daro menyambut kedatangan amai dari anak daro untuk Terima kasih sedikit hadiah dari keluarga untuk anak. Juga untuk menikmati hidangan yang sudah disediakan.